Pak Yanto, Dalam, lagi ngapain? ini lagi madat-madatin. Nah, ini ada lorongan jalan untuk kita ngasih makan kambing. Nah, ini baru kita timbun tanah, mau kita plester dengan semen, kita padatkan dulu. Nah, gimana, Dok? Ada yang nanya, Ya, cara ngobatin kambing yang batuk dan pilek gimana? cara ngobati kambing yang batuk pilek. Iya. Nah, kebetulan ini adalah kambing yang bermasalah. Salah satunya adalah batuk pilek. Tanda-tandanya kambing yang perlu penanganan intensif adalah yang biasanya kulitnya itu jegrak, bulunya itu berdiri semua, kepalanya itu kayak bengkak, nah, dan juga batuk pilek. Nah, di sini kalau penanganan di kandang kami pisahkan seperti ini. Caranya kita pisahkan dari teman-temannya, kita injeksi dengan obat fludoxin. Nah, itu biasanya kalau yang kambing kecil seperti ini dosisnya